Базилик вырӑнне пурҫӑн курӑк шӑтса ан тухтӑр тесен мӗн тумалла? Куҫпа пӑхсах хутаҫра мӗнле вӑрлӑх пулнине палӑртма пулать-и? Раҫҫейри ял хуҫалӑх тӗрӗслевӗн республикӑри уйрӑмӗнче ӗҫлекенсем вӑрлӑх шӑтаслӑхне тӑтӑшах тӗпчесе тӑраҫҫӗ. Черетлӗ тӗрӗслев пирки тата вӑрлӑх сутассинчи ҫӗнӗ йӗрке ҫинчен малалла Татьяна Раевская корреспондент каласа парать. Елизавета Ломоносова тахҫантанпах сад-пахча ӗҫӗпе кӑсӑкланать. Ытларах вӑл чечексем лартса ҫитӗнтерет. Пахча ҫимӗҫ епле пуласси вӑрлӑхра нумай килнине лайӑх ӑнланать. Ҫавӑнпа та кашни вӑрӑ хутаҫҫине тимлӗ сӑнать. Суйла-суйла илеп. Акӑсам мӗнле илемлӗ кунта халь уҫман, что ли, пакетне. Анчах килнӗ Анчах килни пымалла-ха ҫӗнӗскер пуль. Сейчас-ха чӗрсе ҫӗтсех пӑхам-ха, мӗнлесем. Мана юрӑхлӑ-ши луковицисем пӑхам-ха. Ой, хитре! Ҫакӑн пек хитре шултра, ниҫта та пӗр айӑп ҫуккӑ, уже тымарӗсем тухма хатӗрленнӗ. Вӑрӑм туналлӑ капӑр ҫеҫкеллӗ гладиолус вӑрлӑхне тытса пӑхма май пур пулсан, хутаҫри вӗтӗ вӑрлӑхӑн кашни пӗрчине тишкереймӗн. Ҫавӑнпа та сортлӑхпа шӑтаслӑха ҫирӗплетекен документ пулмалла. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн специалисчӗсем ку е вӑл тӗлӗшпе ятарлӑ тӗпчев ирттереҫҫӗ. Хальхинче агрономсем Валентина купӑста вӑррине тӗрӗслерӗҫ. Йӗркепе килӗшӳллӗн шӑтаслӑхӗ сахалтан та 70% пулмалла. Пирӗн умра купӑста вӑрлӑхӗ. Хитре ешӗл шӑтса тухнӑ ку ӗнтӗ вӑрлӑх халь. Вӑл лайӑх шӑтассине палӑртать. Ҫавӑн пекех эпир кунта ҫак лабораторинчен те тасалӑхне, нӳрлӗхне те тӗрӗслетпӗр. Россельхознадзорӑн Чӑваш Республикинчи тата Ульяновск облаҫӗнчи управленийӗн специалисчӗсем кун пек тӗрӗслевсене час-часах тухса ҫӳреҫҫӗ. Сутуҫӑсен саккунсем улшӑнса тӑнине шута илмелле теҫҫӗ вӗсем. Унччен пирӗн пакетсем ҫинче пулман. Пакетсем ҫинче вӑрлӑха сутассине, хӑҫанччен сутассине анчах кӑтартнӑ пулсассӑн срок годности тесе ҫырнӑ унта пакетсем ҫинче. Халӗ вара ҫырмалла хӑҫан, миҫемӗш ҫулта ҫак вӑрлӑх ӳснӗ, хӑш ҫӗршывра ӳснӗ вӑл тата дата упаковки тесе ҫырнӑ вот номер партии, дата упаковки хӑҫан ҫак пакета вӑрлӑх тултарнине лартмалла. Вӑрлӑх хутаҫҫисем ҫӗнӗ йӗркепе килӗшсе тӑмаҫҫӗ пулсан ку йӗркене пӑсни пулать. Россельхознадзорӑн специалисчӗсем вара тӗрӗслевсенче кашни ҫулах патшалӑхӑн селекци ҫитӗнӗвӗсен реестрне кӗртмен сортсем тупса палӑртаҫҫӗ. Кунашкал вӑрӑсене сутлӑхран туртса илнисӗр пуҫне сутуҫӑсене те штраф тӳлеттереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ирина Волкова, Андрей Шоклев.